Her yıl oktäbr ayın bitki pazarında Moldova devleti geçer kış zamanına. Bu yıl saatları diiştireceklär gecä yarısı 26-sından 27-sinä dooru. Ne bu iş için düşünerlär Gagauziyanın yaşayannarı? Yaz hem kış vakıdı sistemasına görä her yıl saatları bir saada ya ileri, ya da geeri geçirerlär. Yaşayannar nışannêêrlar, ani ilk aftalar vakıdın diişilmesinä zor sınaşmaa, ama bu işin ii tarafları da var. Со школьных времён осталось такое внутри организма. Şkola yıllarından taa aklımda tutêrım, ne soy zordu eni vakıda sınaşmaa. Büün ama bän şansora universiteti başardım, işleerim hem bana deyni diil önemni vakıt. Bän var nicä karannıkta da işimi gerçekleyeyim. İlk aftalar sade biraz zor, çünkü güüdemizin biologik saatları da sınaşsınnar lääzım. Наши биологические часы, конечно же, живут другим ритмом. Я думаю, это очень хорошо. Uşaa taa uygun şkolaya getirmää, dışarda aydınnık sabaalän. Думаю, нормально. Смена времени. Vakıdın diişilmesinä pek hızlı sınaşêrım. Biz te sopaylan gezeriz, bizä всё равно diiştireceklär mi, diiştirmeyeceklär mi, bizä всё равно. Te o gençlerä, onnara, ani uşaklar da şaşırlanêr, analar da orayı, burayı, ilkyazın da, güzün dä. Ama te şey diiştirdiynän, karannık olduynnan, biz уже всё, sayêrız, gün bitti. Saat 4. Saat 10-a da, 11-ä dä var, biz dä уже uyuyamêêrız ölä. Bizä dä всё равно. Я уже привыкла к тому, что перемена этого времени каждый год и много лет уже. Конечно, первые недели две адаптироваться надо. Трудно привыкаешь. Вот я работаю ещё, это очень трудно. Saatları pek çok yıl sıra vardır diiştirerlär. Elbetki, ilk aftalar buna sınaşmaa lääzım. Bän işleerim hem bana biraz zorca geler. Ama sayêrım, ani diil lääzım diiştirsinnär. Ko bir vakıt her erdä olsun. Biz Rusiyanın programalarını siirederiz. Bu bizä taa uygun, açan vakıt her erdä bir türlü. Удобно, чтобы было. Diiştirselär dä, diiştirmeselär dä, bizdä hep o neştä saatlar. Ama te nicä insan deer, uşaklara olacek biraz neştä. İlerdän vakıdın diişilmesi elektrik energiyanın korunmasına dooruduluydu. Ama bitki vakıtlar bu soruşun dolayında çok diskusiya peydalanêr. Перевод часов, некоторые говорят, что сделано. Vakıdı ilerdän diiştirärdilär energiyayı korumaa deyni. Ama devletlerin taa çoyu vakıdın energiya korunması soruşunda faydalı olmadıını annadıynan bu işi yapmaa vazgeçtilär. Sanêrım, ani büünkü gündä saatların oklarını diiştirmäk dooru diil. Скорее всего, время переводить уже не стоит. По-моему, давно обсуждали этот вопрос, проблемный, потому что смена биологических часов. Bän bilerim, ani bu soruş için çoktan lafederlär. Gençlär vakıdın diişilmesini kolay geçirerlär, ama yaşlı insannara taa zorca. İşittim, ani var lafta diiştirmää bu sistemayı. Sayêrım, ani diil lääzım saatları diiştirelim. Хотят отменить эту систему смены часового пояса и часов. Я думаю, надеюсь, что это будет разумно. Желательно, чтоб не было вот это, чтоб время не меняли. Люди привыкают. İi olaceydı, eer vakıdı diiştirmäzdilär. İnsan sınaşêr bir vakıda. Diilim kayıl saatların diişilmesinnän. Чтоб было одно время, как раньше мы жили, при одном времени. İlk sıra saatların oklarını diiştirdilär neetlän korutmaa energetika resurslarını. Bu iş 1908-ci yılda Velikobritaniyada oldu. Moldovada vakıdı diiştirerlär 1979-cu yıldan beeri. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.